Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuak Palindih, sambah dipintak kabake Angku. Manitahlah, Sutan. Baliau Mamak Haji Zainuddin. Salam dimintak kabake Mamak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma nyo Sutan Bandaro? Lai, Sutan. Ka Sutan sambah batibokan. Sampaikanlah, Sutan Bunsu. Manyambahkan sambah malah ambo ka adapan pangulu nan gadang basa batuah, sarato niniak mamak di ateh namo si alek kami nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik. Cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuahan, tampaik ambo manyambahkan sambah. Mamohonkan salam malah ambo ka adapan tuanku nan duo tigo parsilaan, tampaik ambo mamohonkan salam. Indak taratap tabilang gala, akan panghatap jo pambilang jo sambah sajo dimuliakan. Bukan tolah ambo baraso ka malinteh jo malampaui, sapanjang warih nan manjawek, sapanjang adaik nan bapakai, karano lai bapakai manuruik adaik. Kok pai ambo lai jo mupakaik, kok tingga lai jo parundiangan. Insya Allah lai dari ambo tarabiknyo buah pasambahan. Ma nyo Sutan Bandaro? Lalulah, Sutan Bunsu. Di hari sahari kini, di malam samalam nangko, antah hari ko nan elok, antah katiko ko nan baiak. Alek ditunggu nan alah datang, nan dicinto pun alah tibo. Ditikek janjang, ditapiak bandua, lah lalu ka ruang tangah. Lapiak takambang alah baduduak-i, siriah carano alah bakunyah, rokok sabatang alah baisok. Tapi a tu no lai. Adok ka badan diri kami, niniak lah dengan mamak, di ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek sarik batenggang di nan tidak, mako taradok di niniak ratangan, niniak lah dengan mamak, di ateh namo si alek kami, nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik. Mungkin ka basuo sumbang jo salah, sasek jo gawa. Kok tibo alek indak tababasokan, nan indak tamuliakan, indak basuo tampan jo taratik, lelo jo kurenah. Nan patuik talatak di ulu tailiakan, ipa bisan kok taparampiangkan, maaf jo rilah dimintak kapado niniak lah dengan mamak, di ateh namo si alek kami, nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik. Sagitu sambah tibokan kapado Sutan Bandaro. Yo lah umpamo sampai, Sutan Bunsu. Alah, Sutan Bandaro. Ma nyo, Sutan Bunsu? Taruihlah, Sutan Bandaro. Sapanjang buah pasambahan Sutan tadi, alah digarih makan paek, alah dibatakuak nan batabang, bana sungguah tibo di tampaiknyo. Tapi samantang pun nan bak kian, Sutan, baa tibo di kini ko, jikok dikatokan manih, iyo alun dapek malulua surang. Lamak siriah lega carano, lamak kato dipakatokan. Dek lai pulo kami di adapan niniak dan mamak, di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik. Kok ambo japuikkan sapatah kato ka adapan niniak dan mamak, di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik, satantangan buah pasambahan Sutan Rajo Bunsu tadi, lai ikolah dalam adaik. Sagitu dulu dari ambo. Alah sampai, Sutan Bandaro? Sakiro itu dulu, Sutan. Ma nyo, Sutan Bandaro? Lai. Sapanjang buah pasambahan Sutan tadi, cupak tatagak nan baisi, rajo takambang nan batiru, bapakai sungguah manuruik adaik. Baa dek kini, lah tabik niaik dek Sutan nan mancari golek nan sagolek, mancari picak nan salayang. Di adaik itu basubuahkan kandak undang nan baamakan. Mujua batimpo jo nan elok, tuah lah lakek di nan mulia. Insya Allah ambo mananti baritonyo, Sutan. Ma nyo, Sutan Rajo Bunsu? Manitah, Sutan Bandaro. Kok di ateh hari nan cako Sutan sipaik mananti, ambo sipaik mampaiyokan. Tumahlah Sutan caliaklah Sutan pandangi. Taradok sambah titah Sutan nan talewa kapado ambo, lah ambo bawokan bakato, baiyo bajalan mamolah ka adapan niniak dan mamak, di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik. Insya Allah dapeklah kabulatan kato nan samupakaik. Kok buleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basandiang, lah tibo golek di nata. Apolah jadi buah kabulatan kato kini tu? Ruponyo santang kato nan ka manjawab, gayo nan ka manyambuik, iyo ka dari ambo tarabiknyo. Sungguah pun ka dari ambo tarabiknyo, Sutan, bukanlah ceceh karano aka, bukannyo gendeng karano kain, sorong jo lompatan di galanggang. Kok pai ambo lai jo mupakaik, nan tingga lai jo parundiangan. Apolah buah panitahan nan ka dibalikan kabake Sutan Rajo Bunsu namo tu kini? Di hari sahari kini, di malam samalam nangko, alek nan ditunggu datang, nan dicinto pun alah tibo. Ditingkek janjang ditapiak bandua, lah lalu ka ruang tangah, lapiak takambang alah bariduak-i, siriah carano alah bakunyah, rokok sabatang alah baisok. Tapi a tanyo lai, adok kabalian diri kami, niniak lah dangan mamak, di ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek sarik batenggang nan tidak, mako taradok ka datang niniak lah dangan mamak, di ateh namo si alek kami nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik. Mungkin ka basuo sumbang jo salah, sasek jo gawa. Kok tibo alek indak tapabasokan, nan indak tamuliakan, indak basuo tampan jo taratik, lelo jo kurenah. Nan patuik talatak di ulu tailiekan, di pabisan kok taparampiangkan, maaf jo rilah dimintak kapado niniak lah dangan mamak, ateh namo si alek kami nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik. Sagitu sambah ditibokan kabake Sutan Bandaro. Kan iyo itu bunyi pasambahan Sutan Bungsu cako? Iyo, itu bana bunyi Sutan Bandaro. Alah, alah kami layangkan pandangan jauah, lah kami tukiakkan pandangan dakok, lah kami erengkan pandangan karusuak, Sutan. Lah nyato bana manuruik alua. Kok itam no indak bakuram, kok putiah no indak babacak. Usahkan cacek nan ka nampak, pusi sanjuang batibokan. Kalau dituruik jo pidoman, tando di baliak bakarisai, batamu adaik jo bidaran, nan bak mamang di nan pandai. Marakik biduak talegang, karucuik jo saliguri, dalam rumik Sutan batenggang, tando bamain aka budi. Pun baa tanyo lai, salampih nan daripado itu. Adaik dunia kan baleh mambaleh, syariat palo mambalo. Adok ka kami pulo kini. Pihak dek kami iko nan datang, nan duduak di tanah lantai, nan salingka barih di tapi, sabanja barih di tangah. Dek bacampua tuo jo mudo, nan tuo kok nyo takilaf, Sutan, nan mudo kok nyo tasasek. Mungkin ka basuo salah cotok malatiangkan, salah awai maampehkan, salah muluik mautangkan. Tagirai langkah ka masuak, takuah linggah kalua, ditunggik bini nan rami. Mako manyampang sasuo nan bak kian, Sutan, mambayia kami panoh-panoh, mamintak kurang banyak-banyak. Di lahia kami mohon maaf, di batin ampun dimintak. Bunyi nak samo kami danga, rupo nak samo kami caliak, balabuahkan Sutan jo bicaro, rundiang dikarek di kukunyo. Sakian dulu dari ambo. Alah sampai, Sutan? Hinggo itu dulu, Sutan. Di ambo singkek sajo jawab, Sutan. Rancak singkek, Sutan. Dek maaf gadang paidah, dek rila gadang manfaik, barila-rilalah kito siko. Kito luluihkan ka tanah lakang, samo dianyuikkan ka lauik lapeh, nan batin samo pulangkan sajo pado Allah. Alhamdulillah, jadilah, Sutan Kabungsu. Mano Sutan Bandaro? Ambo, Sutan. Ka Sutan juo sambah dipuhunkan. Manitah, Sutan Kabungsu. Biaso juo pintak ciek nak duo, duo nak tigo, apolah mintak niniak mamak nan di ateh namo silang nan bapangka, karajo nan pokok nan kini tu. Karano alah bacapek kaki baringan tangan niniak dan mamak di ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, arati bana nan mudo-mudo alah basagiro manatiang juadah nan ka tangah. Pandang jauah samo dilayangkan, pandang dakek samo ditukiakkan, kilek jo bayang nan lah nyato. Sabuliah bali jo pinto, supayo niaik ko nak nyo sampai, ka aua nak nyo lapeh, bajawek aia babasuah tangan, hidang alat suko mintak disantap. Arati bana nan mintak diparanai dek niniak dan mamak sarato si alek kami nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik. Jo ati nan masuci, jo muko nan bajaniah, sagitu sambah ditibokan kabake Sutan Bandaro. Iyo lah sampai, Sutan Kabungsu. Sakiro alah, Sutan Bandaro. Satantangan buah pasambahan Sutan nan taanta kabake ambo, kok didanga iyo rancak bunyi, dipandang iyo lah elok rupo. Lah bunta sawah nan sapiriang, lah masak cando padinyo. Tapi samantang pun nan bak itu, Sutan, padi nan indak satangkai, pipik nan indak saikua, dek padi indak satangkai masak, nan indak sakali ambiak, pipik nan indak saikua tabang, nan indak sakali enggok. Apolah sabab dek baitu, Sutan? Dek lai di adapan niniak dan mamak, di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik, ambo bawakan kato jo baiyo mancari nan ka jawabnyo, lai ka saba Sutan mananti? Jo saba ambo mananti, Sutan. Baliau Angku Datuak nan kayo, sambah dimintak kabake Angku. Manitahlah. Baliau Mamak Haji Syarifuddin, salam dimintak kabake Mamak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mano Sutan Kabungsu? Manitah, Sutan Bandaro. Manyambahkan sambah malah ambo ka adapan pangulu nan gadang basa batuah, sarato niniak dan mamak di ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, lompek nan babari situmpu, cancang nan babari landasan, tampek ambo manibokan sambah. Mamohonkan salam malah ambo ka adapan tuanku nan duo tigo parsilaan, tampek ambo mamohonkan salam. Indak taratap tabilang gala, akan panghatap jo pambilang, sambah sajo dimuliakan nan sambah. Bukan tu lah ambo baraso ka malinteh jo malampaui, sapanjang warih nan manjawek, sapanjang adaik nan bapakai, karano lai bapakai manuruik adaik. Kok pai lai jo rundiangan, nan tingga lai jo mupakaik. Insya Allah lai dari ambo tarabikno buah pasambahan untuak manjawek pasambahan Sutradara Bungsu. Mano Sutradara Bungsu? Taruihlah, Sutan Bandaro. Kok di ateh ari nan sako Sutan sipaik mananti, ambo sipaik mampaiyokan. Tu mah lah Sutan caliak, lah Sutan pandangi. Taradok sambah jo titah nan taanta kabake ambo, lah ambo bawokan, bakato baiyo, bajalan bamulah ka adapan niniak dek mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu nan pulang samanang suruk. Insya Allah lah dapek ka batang kato samo pakaik. Apo nyo batang kato kini tu? Dek lah bacapek kaki, baringan tangan niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka karajo nan pokok. Aratinyo bana, nan mudo-mudo lah manantiang juadah nan ka tangah. Pandang jauah samo dilayangkan, pandang dakek ditukiakkan, kilek jo bayang nan lah nyato. Sabuliah bali nan pinto, supayo niaik ko nak no sampai, ka aua nak nyo lapeh. Bajawek aia babasuah tangan, hidang lah suko mintak disantap. Aratinyo bana nan mintak diparenai dek niniak dek mamak di ateh namo si alek kami nan pai satampuah lalu nan pulang samanang suruik. Jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Sakitu sambah ditibokan kabake Sutradara Bungsu. Kan iyo baitu carito, Sutradara Bungsu? Iyo, itu bana, Sutan. Mano Sutradara Bungsu? Taruihlah, Sutan. Sapanjang buah pasambahan Sutan tadi, biaso jo pangulu kayo adaik, imam katib kayo kitab, pintak biaso buliah, kandak biaso balakukan. Insya Allah lai batarimo suko dek kami niniak nan mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu nan pulang samanang suruk. Jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Tapi limbak daripado itu, bungka mangati nan samo barek, ibaraik badagang batimbalan. Baparmintaan pulo niniak mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu nan pulang samanang suruk. Dek rumah ko baujuang pangka, jamba samo ka tangah, mintak disamoi pulo dek niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka karajo nan pokok, jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Sakitu dulu sambah ditimbalikan kabake Sutradara Bungsu. Lah sampai, Sutan Bandaro? Sakiro-kiro, Sutan Bungsu. Mano Sutan Bandaro? Manitahlah, Sutradara Bungsu. Kok di ateh ari nan cako ambo sipaik mananti, Sutan sipaik mampaiyokan. Tu mah lah Sutan bawok bakato baiyo, bajalan bamulah ka adapan niniak dek mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu nan pulang samanang suruk. Insya Allah dapeklah ka batang kato samo pakaik. Apolah manjadi ka batang kato jo mupakaik kini tu? Sapanjang buah pasambahan Sutan tadi, biaso juo pangulu kayo adaik, imam katib kayo kitab, pintak biaso buliah, kandak biaso balaku. Insya Allah lai batarimo suko dek kami niniak dek mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu nan pulang samanang suruk. Jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Tapi limbak daripado itu, bungka mangati nan samo barek, ibaraik badagang batimbalan. Baparmintaan pulo kami niniak dek mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu nan pulang samanang suruk. Dek rumah ko baujuang pangka, jamba samo ka tangah, mintak disamoi pulolah dek niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka karajo nan pokok, jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Sakitu dulu sambah dikambalikan kabake Sutradara Bungsu. Kan iyo baitu bana isi, Sutan Bandaro? Iyo, itu bana isi, Sutradara Bungsu. Sapanjang buah pasambahan Sutan nan lah talingka di pusako, pakai sungguah manuruik adaik. Tapi samantang pun baitu, dek kami lai baduo jo batigo di adapan niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka karajo nan pokok, dijapikan agak sapatah kato untuak ka jawab kabarinyo, lai ko dalam bana, Sutan. Alah dalam adaik nan pakai bana, Sutan. Bawoklah jo pakaik. Ambo bawokan, Sutan. Mananti ambo. Mano Sutan Bandaro? Manitah, Sutan. Kok di ateh ari nan cako Sutan sipaik mananti, ambo sipaik mampaiyokan, karano alah mambawokan ambo sapanjang buah pasambahan Sutan tadi ka adapan niniak dek mamak sarato silang nan pangka karajo nan pokok. Insya Allah dapeklah paham nan saukua ka batang kato samo pakaik. Apolah nan jadi ka batang kato kini tu? Pangulu kayo di adaik, imam katib kayo di kitab, pintak biaso buliah, kandak biaso balaku. Aratinyo bana, lai ka basamoi dek niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka karajo nan pokok, jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Sakitu sambah dikambalikan Sutan Bandaro. Iyo lah umpamo samai, Sutradara Bungsu. Alah, Sutan. Kok di ari nan cako ambo sipaik mananti, Sutan sipaik mampaiyokan, sapanjang buah pasambahan ambo nan ka tangah, Sutan lah babawokan bakato baiyo, bajalan bamulah ka adapan niniak dek mamak, nan namo si alek silang nan pangka karajo nan pokok. Alah dapek padan nan saukua ka batang kato samo pakaik, apolah nan jadi ka batang kato jo mupakaik kini tu? Pangulu kayo di adaik, imam katib kayo di kitab, pintak biaso buliah, kandak biaso balaku, aratinyo bana, lai ka basamoi dek niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka karajo nan pokok, jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Sagitu sambah dek Kapalo Sutaro Bunsu. Kan iyo baitu Kapalo Sutaro Bunsu? Iyo itu bana sabananyo. Taba bagabuan candonyo asok urang mantiang-mantiang palo, kok iyo nan arun ka kami singkok, tolong tunjuakkan iko kapalo Sutan. Angku kapalo Mandi Angin, basisik kali sabilah, kapalo bismillahirrahmanirrahim, iko anu alhamdulillah. Bismillah.